Giusto, giusto, primo luglio, giustissimo, anche perché dal primo luglio la Croazia è entrata in Europa Eh sì, cosa era? Musica turca, non sbagliare il bottone, pita Allora signori, nuovo cittadino europeo, il mago di un mago, finalmente in Europa, anche la Croazia Stoi, propusnica prossima Ma cosa ti vuoi, piccolo mio, cosa ti vuoi, cosa succedi qua? Propusnica Ma vuoi me, ti propusnica piccolo, dame qua, vare me, tu, ma cosa che appena... Signori, il mago di un mago Europa si è arrivata in Croazia, ma cosa deve essere ora? La Croazia è quello, istriale, piccolo, ma vetti un po' le monate Così è nato La mola del pare e so, cammino su, so, puttega La mola del pare e so, cammino su, so, puttega E tutto la vendeva, ora che va a cairà, perché non ti me vuoi più Signori Tutti mi chiamano bionda, ma bionda io non sono Con un giro Porto i capelli neri, porto i capelli neri Tutti mi chiamano bionda, ma bionda io non sono Porto i capelli neri, sinceri nell'amor, perché non ti me vuoi più Signori, sinceri negli amori Terzo giro Sinceri negli amanti Ne ho passati tanti Ne ho passati tanti Sinceri negli amori L'Oriola Sinceri negli amanti L'Oriola Ne ho passati tanti E passato anche a ti, perché non ti me vuoi più Signora La mia amorosa bella La tengo de riserva Per quando sputa l'herba Per quando sputa l'herba L'Oriola La mia amorosa bella La tengo de riserva Per quando sputa l'herba La mia amorosa bella Perché non ti me vuoi più Sì, è finito o no? È finito, sì Signori, il mago più mago Finalmente la Croazia è entrata in Europa L'Europa è entrata in Croazia, piccola mia Andiamo avanti Poi Istria, non sei Istria, sì, istria Non esiste un altro paese Andiamo avanti Come non esiste? Scusa, Fema è comunque una bella istriana Quale è che piaci? Ma non so, che ne abbiamo mille canzoni istriane Che le faremo? Non so, l'acqua della mogliella Quale? La conoscei, l'acqua della mogliella? E chi che è un mago viene Non vuole andare più via E dici che c'è magia C'è l'acqua della mogliella Conoscete? No Obelistria È una poesia Quale? Obelistria che lungo il suo lindo Va scoprendo il suo piaccio Che dopo fa Istria Salve Salve Conoscete? No Ma conoscete quelle canzoni istriane o no? No, non so, dimmi ti qualche cantante Avemo mille canzanti istriani Piccola mia Mille su un parolion Mamma mia Siete appartotto cantanti istriani Quello bravo qui con il testone grande Come si chiama? Max Cazè Cazè a chi? No, Max Cazè Mai sentito Mai sentito No, un grande con il testone così Ah, Brian May Brian May Queen e Queen Queen e Queen Freddie Mercury Freddie Ma cazzo parli Fredo, Mercury e Queen Ma cazzo parli monate Lo capito Quel rizzo che è griso Adesso è diventato Griso, bianco Bianco, di buio Angelo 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 Branduardi Cosa è che Ardi? Brandi? Angelo Branduardi Quel che faceva qui la Alla fiera di buio Per due cune Un vello tomos Mio pare compro E arriva il prete Che pisa il tomos Che abuio Mio pare compro E va in cesa La cesa del prete Che pisa il tomos Che abuio Mio pare compro E arriva il nord Dio della cesa La cesa del prete Che pisa il tomos E a buio Mio pare compro Cosa, andiamo ancora avanti E il ve di Cino Che zappa orto Dio della cesa La cesa del prete Che pisa il tomos Che abuio Mio pare compro Alla che ho capito E chi che te parli Cino Guarda Che bevi Trappa che distilla Remigio Che zappa orto Dio della cesa La cesa del prete Che gatti del tomos Che abuio Mio pare compro Cosa, ancora andiamo avanti Cosa, andiamo ancora Dio della cesa del druse Che patti il mare Che cacca per il porto Che bevi Trappa che distilla Remigio Che zappa orto Dio della cesa La cesa del prete Che gatti del tomos Che abuio Mio pare compro Signori Il mago Di un mago Finalmente Bravo mago Bravo bravo E ascolti che che dico Veloce veloce Come si andai l'inverno Inverno Oramai si è passato Grazie a Dio Perché io Ciao piccolo Io ero un schifo St'inverno Che ha nevigato 7-8 volte E questo anno Si sta sei freddo Ma che ha piovuto Anche per il porco Mi ha rovinato Tutta la terra Mi ha rovinato Tutta la terra Rovinata Mamma mia Ma riparerai il prossimo anno Ma speriamo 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 bene E ascolti che che dico Invece Natale Natale Mino Come hai fatto Natale Piccolo mio Come non l'hai mai fatto Fini a 5 anni Facevo Natale Cosa vuol dire Fini a 5 anni Dopo che ha finito Piccolo Fini a 5 anni Mi ricordo come oggi Che avevo 5 anni Ieri mi Mia mare Mio pare Tutti i fratei Avevamo 12 fratei 12? Si Come si chiamavi? Uno Due Primo Secondo Terzo Quarto Esatto Si Mi sono l'unico Che mi chiamavo Vinicio Vinicio Si Allora Ieri mo là Sulla tola Torno la tola Ah Sennavi Si Magnavimo Si Ah La cena di Natale Si Polenta col dindio Polenta col dindio Che bonzo Tocco mio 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 E mi ricordo come oggi Che mia mare mi diceva Adesso muoli Spettai piccoli Spettai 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 Che arriverà le rene Vennerà papo Natale Si Vennerà papo Natale E allora ciò Siamo là che Spettiamo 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 Spettai come che arriva papo Natale Ma come no Con le rene arriva Si Questo perché non so Mamma mia E mia mare mi diceva Ecco adesso arriva Adesso arriva E di fatti Tutti intonsi Siamo là che Spettiamo Ecco le luci Ecco le luci E in quel Cosa è piccolo Cosa Il fiago non vuole Che ti stia là con loro Piccolo Ma no E' piccolo E' piccolo Si Ma che toque sia E insomma Mio padre si Ciappa Si alza Intela notte Va fuori Ciappa Cioppo Va fuori Intela notte Pulito Ti senti Dopo che arriva Dalle rene Torna a trenta A mio padre E fa piccoli Una disgracia E il vecchio Se cacopà Ma come se cacopà Ed in quella volta No come ho fatto Pina dà Il piccolo mio E cosa c'è che vuoi mangiare Solo che rene Si mangiava Come ho in dieci anni Come ho mangiare E la vita In fuoco Allargita Subito Immediatamente Era due anni Che non si è Stai Per far dodici Regali Piccolo mio Perché eri miei dodici Per quel piccolo Per quello che ha compato E' così Però sto anno Volei sto fare Nadal Ho detto Fasso Nadal Sto anno Eh si Ho detto Ti ha cacciato Quell'albero piccolo A quelli 50 cm 12 metri D'albero Eh si Mamma mia 12 metri D'albero Ho fatto Ho messo Tutte le luminarie Che le ho rubate Il comune Dopo ho messo Tutti Ti ho messo Tutti i filamenti Ho messo Fili Ho messo Anche caramele Biscotti Biscotti Naranze De tutto Ho messo Bravo Ho messo Le balle Vecce De tupare Le balle Vecce De tupare Questo Ho messo Le balle Vecce De tupare Scusa E mio Pare Il piccolo Si chiama Ginggo Bè Ginggo Bè Ginggo Bè Ti giuro Anche la punta De tupare Ho messo La punta Ma la guardava In bilzò Era de tupare Ti giuro Puol'essere Guardava il presepe Altro che piccolo mio È ovvio Sì sì Scusa Se ti ha fatto Nadal Vuol dire Ti ha fatto Anche l'ultimo Così Puol'essere Ultimo Ultimo Faccio Anche l'ultimo Sto ultimo Ti sono andato a ballare Sì Che ora sono andato Sono andato a Verteneglio A sette e mezza Bravo A sette e mezza L'ora giusta Che ora sono tornato Alle nove Di mattina Ma che è nove di sera Piccolo Cosa Do salti E via Sono tornato In quattro ieri Piccolo mio Ma basta Ma come lo puol'essere Scusa che ti dico È Se è rigoroso Sì Sa benissimo Sì Che per l'ultimo Degliano Sì Bisogna indossare qualcosa De Rosso Bravo Ti capi qualcosa De rosso È il conto Della banca E te ne mudando Piccolo Rossissimo Fuoco Piccolo mio Per fortuna Però Sì Si arriva l'estate Si arriva l'estate Però mi volevo ancora Dette un scux D'est'inverno Un scux Un scux Un scux Non un scux Sì Piccolo mio Sì Eh sì Sa chi che stava mai No? Chi stava mai Strigorna di Mottona Resta malissimo Piccolo Scusa Ti giuro Non ti sa che mai Che l'ha restata Pensa che lei era Tanto avvilita Bruta Sa che è brutta Che l'era anche brusca Lei è brutta Bruta È un giro Povera donna Siccome le ha detto Basta Voglio farla finita Le ha chiamato Tor Le ha chiamato Le ha chiamato Piccolo Dove sei cuore E gli ha detto Subito sotto Petto La sei gasparà Non la sei che portavi Un ginocchio piccolo Ma la mette Gamowulo Onghi Gamowulo Ti giuro E poi mi sono anche Innamorato st'inverno Ma cammino Ma dai Innamorà Ma di chi? Una baba bella Giovine Una bella giovine Quanti anni? 83 83 83 Dei primo petto La cazzolta Le avevo ancora Un petto Sì bravo Un petto Giusto Non dirne dove No Non voglio Rizzo però No Come il prasizzo Scusate Ti sei innamorato? Sì Come si andava? Che ho quasi fatto amore Cosa vuol dire quasi fatto amore? Cosa vuol dire? Ieri mo' già sotto coverte In lito? Sì Sotto di coverte? E le me fa piccolo Sono senza mutambe Scusate piccoli che dicono Stiamo a scominciare con le spese superfue Dai E levo a cazzarla via Ma non lo intendevo Cosa tutte le babbi Le compagnie Ma non lo intendevo E oggi mutando E gli petto A voi Ma non lo intendevo Ma intendevo Intendevo Altro che Intendevo Boh Scusate A me non mai S'arriva l'estate L'estate Qua rifiniamo Mim e Pia L'estate Piccolo Sà perché? Perché si suba Ma se suda Ti mangi i giletti Ti mangi Ah Ce l'ha E sempre come Quando che sono arrivato a Trieste Esulo Quella volta Esulo Sì Esulo Esulo Che anno? 95 95 95 Esulo Esulo Sono dei ultimi Esulo Che sei venuto di qua Piccolo mio Sì Quella volta Si ridi Ridi Mona Ti vedrà Che ti tocca a te Quando che Sono venuto Esulo qua Quella volta Sono venuto con Enzo Sono venuto Vedrà che ti beccano a Monti Eh sì Vedrà i Monti che te becca Anche a tre Monti Te becca Tre volte tanto E quella volta Sono venuto Esulo qua Con Enzo Ti conosce il Pupo Quel piccio Enzo Pupo Che piccio E canta E va per il casino Sempre gioca Ti ho mai visto Enzo quel piccio Ah come no Ghinazzi Enzo Ghinazzi Sti cazzi bravo Eccolo Sì E mi ricordo Come oggi Che lui mi ha detto Vieni ti porto a Mitrieste E andremo anche a mangiare Gilato Ah sì Gilato cosa capis Gilato al Ciculato Ovvio Che meglio che esisti Ovvio Ghinazzi E mi ricordo Quella volta A Umago Ci ha pagato Curiera Da Umago Ti ha pagato Curiera E se è quella Che arriva in barriera Ovvio E appena che sono smontato Sì Sono andato dritto Trento in mercato Dritto come un ballino Sono andato in bancarella Destane Bravo Che vieni Ogni giorno E allora che godi mandato Mi danni un leppo Gelato Qualcosa non si andà bene Scusa che Scusa Mi ha fregato Ti giuro Ti si andà Il mercato A domandare che è gelato Non so così Che mi ha detto Che mi ha detto Ma si andà bene Fregatura È una fregatura È una fregatura Sì Ma che c'ha par fregatura Ovvio Che ha solo che frutti e verdura Il mercato Capomi, banane, tariese Ovvio Cibola, fenoce, anche a blede Perfetto Radicchio che ha del primo taglio Piccio, piccio Sino che salame e formaio Poco Ma varra sto sempre odemato Cosa c'è? Sono qua per mangiare un gelato Gelato, gelato, gelato Gelato, ciccolato Dolce, un po' salato C'è gelato, ciccolato Gelato, ciccolato Lui mi ha mandato Dove vedi ciccolato In gelateria C'è malaga, crema e baggio Le occioline C'è fragola, rum e pistaccio I tocchetti Se mando con la zestra Anche a tela Dove chiede il cioccolato Bravo Se quel variegato Nutella E' top Se kiwi, papaya e mango I frutti Se vale me stas aggirando Perché? Che sei troppa scelta in sto posto Per me ci sei solo un gusto Un gusto, un gusto, un gusto Gelato, ciccolato Nulla mi ha dato Un gelato, ciccolato Gelato, ciccolato In terra si è cascato E' gelato, ciccolato Si è cascato il gelato Gelato, ciccolato Milo è crumato E' gelato, ciccolato Bravissimo L'ho caputa via Gelato, ciccolato Il stesso volcato E' gelato, ciccolato Signore, il mago Il mago Ma il gelato non è per terra Ma che sporco Ma come che sporco? Si è pieno di sarsetti E' no solo E' succede, piccol Dopo che va una roba Viene anche l'altra E' la cioccolata Mago, cosa facciamo stasera? Cosa facciamo stasera? Allora, stasera faremo una roba Voglio fare una piccola striganza Ciao piccoli Com'era, tutto puro Ti stagiarà con la cabellata Non ti ho un brigo a dire Venga, guarda che roba Allora, faremo una bella striganza Una striganza Scalculo che malamentas questi anni qua Cosa te fai? Scalculo Scalculo che se malamentas Scalculo Scalculo, bravo Che tutto sti inclinamenti atmosferici Ti capisco? Si Sti effetti serà Serà, te trovi tutto serà Bravo, lunedì, bravo Sti busi in tagli osoni Buco dell'ozono Il buco nell'ozono, bravo Sti nitriti carbonici Ah, nitride carbonica Cosa ho detto? Nitrite carbonica Gli delle bombe tomiche Che buttai americani Bombe tomiche Tomiche, bravo Sti ingegnerie generiche No, genetiche La generica, bravo Genetiche Sti generiche Sti incronossazioni delle cavre Incronossazioni Cronazioni Cosa ho detto? Cronazioni, bravo I sbisiche Gromisomi I sbisica Cromosomi Gromisomi, bravo I rifare stare in tinte Babbe folpo Impossibile 60 anni Babbe dodge me Te par possibile Ma dai Ma chi lo sta? Incrono i serpenti Boia coi cocai I serpenti Boia coi cocai Gorsi coi giraffe Ma chi? Cocodrini farmicule Ho visto Sì? Mamma mia Pessi coi cani Eh, i pesi e cani E musati coi tichi? Io sono del suo Ti ho mai visto Ti chiede il flit Io bevi Io non bevi Ti domanda ancora un ottavo Monica Brutta roba Dammi ancora un po' Sì, dammi ancora un po' Non c'è religione Non c'è Non c'è buona educazione Non rispetto ai vecchi Come mi entrambi I politici Le giapai delle ballerine Tutti questi musli di mona Che ti vedi di questo Particolamente Non c'è più il tempo De una volta Sì Scirocco che non muole mai Scirocco? Sì, potete capire Anche di me Non c'è scirocco adesso Io vi asso per agosto Si Se secca per mesi Poi se ne ha Se ha secca la terra Per mesi La terra Se ha seccado E saccara Saccara Bravo Saccara Natti pommi ingranati In polo sotto I melograni In ingranati Bravo Sì Natti gardelli grandi Come le pantigane Che mi incondotto Picco Ma non c'è niente In conflitto De quei che vennerà Taccarà scurirsi Il cielo I glisse Cigarà Piero Angelo Cura sclisse Angelo Angelo Brava Cura sclisse S'è la fine del mondo Adirittura Taccarà tremare La terra dappertutto Tremoto In Friul, Molise, Abruzzo California, Giappone, Turchia Mangarion da Re Piazza delle Legne Campanelle Da Pardotto Muglia, Veccia E dalla terra Vennerà fuori I giavoli I giavoli Cudici Dimoni Ladroni stomigosi Puttane Vecce Ai Capone Pino Rogna San Giacomo Vi toccherà mangiare aio Aio? E dopo non sarà neanche più aio Allora mangeresco va senza bidoni Ma i gatti saranno più sventi e Vi baccherà il pranzo Vi baccherà E metterà una bella tassa Un'altra? Sui Capuzzi Luganiche No Come no? Sulle sardelle E metterà Un'altra? Sì, qua E metterà Andrà in pensione a 85 anni E metterà l'Imu Sulla cuccia del can No Sulla cheba di Luzel No Sì, sul cusino del gatto Sulla vasca dei pesci rossi Niente Niente Ascoltevami Bisogna fare una magia Magia, magia In ciò che veniva a fine del mondo Bisogna parecciare un altro compagno Allora Stiamo attenti Sulle mani, sulle mani Tutti insieme Magia C'è ragazza In ciò che è inoribile Fin del mondo Allora scrivete Pulito Su un tocco Tutti sulle mani Sulle mani Sulle mani Se no non viene Sulle mani Sulle mani Sulle mani Sulle mani Tutti quelli Sulle mani Come fai a scrivere Con le man su? Sulle mani Scrivete Su un tocco di carta Ma come fai a scrivere? Ma col cul Cosa ti scrivi? Come volete che sia Sto mondo Bel pulito Meo Sulle mani Sì Deve pulito subito Una sciaffa A quel vicino A destra Sì Quello a destra Quello a sinistra Fac Quello a sinistra Poi toccare Le baglie al can Non sei cani A chi che vede vicino No Tirei fuori 50 euro Per me Ma come ci vuoi? Passa Passa Mia terapia Fra un po' Ma ci ora No Po pulito Stigliamo Insieme Rito magico Sulle mani Abra cadabra Abra cadabra Abra cadabra Mus de cabra Mus de cabra Bis a bisatto Bis a bisatto Merda de gatto Bela verul Bela verul Bruso Rintel cul San Nazario San secondo San Nazario San secondo Te che non finissi il mondo Te che non finissi il mondo Bravi A sto punto abbiamo Siamo buoni per un anno 15 giorni Abbiamo slongato la campagna Ma come Però mi raccomando Non date di altri maghi Perché se no Si incrosano le magie Si Vien foro un zavaion E allora si che arriverà La fine del mondo Piccoli Signori E il mago Più mago Settenti piccoli Settenti Settenti Bravissimo Bravissimo Non c'è la legge giornale E piccolo Il logo 4 vuoi che Dà con nociadina piccolo Adesso E quando domani Che lo leggo Se è ancora Presto finito Da che tose gratis Per forza piccolo mio Guarda qua Medio Oriente Prosegue il processo di pace Oggi 20 morti Allora povero Zucchero al diabete No Trovate le tre ragazze Scomparse da casa La scorsa settimana Si Erano a Chiavari No a Chiavari Erano a Chiavari Ha scritto così piccolo E' morto il signor Bic Ci ha lasciato le pene Mamma mia Stati Uniti Alabama Graziato un condannato a morte Uscito indenne Dalla camera gas Ai cronisti Ha dichiarato Sono gasatissimo Ah piccolo mio Quante notizie Crolla il palazzo Della lotteria Italia Ma va 15 morti Estrati a sorte Delle macerie Ah il ministro delle finanze italiano Che non so neanche chi che sia In un subito a casa sua Ha detto davanti agli amici I familiari e la moglie Che il buco è più grande del previsto Ma da che buzo il palazzo? No Piccolo e pieno Sì soldi Sì soldi Spera che vedo soldi Qua che c'è scritto Oh guarda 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 Ha ancora problemi al processo Clinton Clinton Monica apre bocca Clinton non vuole venire Sono arrivati gli alieni Gli alieni? Cercano forme di vita intelligenti Ma no Scondite che non fumo figura di merda ti Sondaggio Allora sondaggio Ticchi ti pieghi i sondaggi L'80% delle donne italiane Vara Sì Contrarie al matrimonio Brava Affermano infatti Sì Che per 100 grammi di salsiccia Non conviene prendere tutto il maiale Sì Capì Piccolo mio Scusa Te sta leggendo Ma piccolo C'è scritto qua Viene a leggere Guarda qua Guarda Carabinieri inseguono a Milano Uno scipatone nella metropolitana Causa interruzione dell'energia elettrica Bloccati due ore sulle scale mobili Nuoro Quattro pastori sardi Arrestati a quattro pastori tedeschi Scatta tra pochi giorni L'ora legale Panico forza Italia Panico forza Italia Piccolo mio Rapinato animi su un anziano Vara Sì Nella borsa aveva le feci per l'analisi No Povro Che rapina da merda Vara vara Catinara Due infermieri denunciati Perché durante l'orario di lavoro Sono stati sorpresi a giocare a carte Beglie sta Tra l'altro il malato ha urlato Collasso E' un dei due secoli Fate cavalli mona Ti giuro Vara vara Burlo Carottone Garofano Dimo Ginecologo muore sul lavoro Vara vara Sfiora il grilletto Parte un colpo Te l'ho visto Vara vara Sanità Dalla tasca del camice Le cade un perizoma leopardato Infermiera dichiara Il nostro è un lavoro duro Spesso siamo costretti a fare gli straordinari Vara dall'Istria Monti di Capodistria Dopo 20 anni è restata Heidi Per spaccio e uso di stupefacenti Finalmente si è capito perché le montagne le sorridevano e le caprette le facevano ciao Paropolese Pirano Pirano Guarda qua Pirano Due sub istriani scommetano chi rimane più lungo in apnea Chi ha vinto? Ripescati eri in mare i due cadaveri I istriani proprio C'è la chiamata non muore a figli anche Oh notizie Guarda qua Annunci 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 Ah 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 Brosattissima Equilibrista cerca Cerca impiego stabile No Ufficio commerciale cerca impiegata bilingue Per incollare franco poli Per incollare franco poli Se le fa se le ridi Vedo o vende organo inutilizzato No non mi serve Ecco lo ticket che cercavi appartamento Via Canova Si Se affitta abitazione al terzo piano Può l'interessare La signora del secondo la fa vedere a tutti Contadino istriano cerca donna con trattore Per eventuale matrimonio Perfetto Pregaci mandare foto Di chi? Del trattore No Scusate Se qualche annuncio permette Qualche donna Donna in carne Alla bella Cossi allarga Sì Piedi tozzi Sì Mus de porco Cerca lavoro in macelleria Come ragazza immagine Non ti interessa Signori il mago Peccato Era bella La bella Un po' il muro di porco Oh Bella bella Prova in discoteca Vai Alla Dai Anche perché ti piace la discoteca Mi piace tantissimo Alla questi due spagnati qua E vengo un giorno che la mia A mezzanotte Mi fa Viene che andiamo in discoteca Se un rave party Mi ha detto Un rave party A mezzanotte Rave party E che ora devo venire Ma non so le dieci Nove mesi a venire No? E che le dieci si è finito E vengo Ho detto Chissà quante rave Che ingrumiamo tutta la notte Porto do borsa De nai Loco Arriviamo qua ai sur Quelle che si esbuza Bravo Dove arriviamo A Postoizca yama Dove io arrivo Ai Dussina Ai Dussina Qua arriviamo a sur Lo cio Pien de gente Tutto pien de capanoni Alla su l'erba Luci Luci Mamma mia Musica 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 che spregava Pagliavo Mamma mia Sono sentito Tutti come lori Un me viene vicino E me fa Piccolo Tiga elba Uito Tiga un catico Nigli Sei morata Eh Carpeso via Longovia Acasso pensam Bratia Tipi Che Riva Calla mia Calla mia Stresce la tenta Maria Che prepara La ragia Con la giacola Notiva Coruvia Un tocco Dei parciutto Notavo Dei manzutto Ciolto Su in calda mia Forse Vieni di gigante Maia Quanti E me ne Che Chi no Ti sa Che be' Ma che Buona Che C'è qua La malvasia Buonissima Estriana Ma che Bella Che Di gigante O mago Mia Bellissima Tutti O mago Che be' Pipo Sano O mago O pipo Sano O mago O mago O mago O mago O mago O mago Allora signori Questa sera O mago Pippo O mago O mago O mago O mago Come questo è prima Pippo O mago Pippo O mago Ma Se me da questo No Mi non te vengo Vizzini Se me oggi Te vengo due Alla Scusami Che ti dico Dimmi Signori Questa sera Con noi Nella veste Di Pasquale Apacchio Tagliando Legno Remengo Su Siona Iolanda Brutta Come la fame Il mago De un mago Estriana Malignaso Un grandissimo Artista Triestino Sandro Bravo Come si chiamava E Minotau Ecco Loro Per la musica Triestina Li oseremo definire I minokuras Della Musica Triestina Corpo De tono E testa Che vuoi capire Cosa No I cugini De Gianfri Grazie La grega Ecco Come i genti Di Sempre Buonanotte Buonanotte Tutti Buonestate E si torna Piccolo Dovemo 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 Se d'obbligo Sto anno Cos'è Ti sa leggere In greco No E allora Dai Va là Va là Sto anno Come sapete tutti quanti Ti ho fatto giusto Il pipì Yorla Paolo Sì Il pipì Gnacca Non so che lo vedi Se è giusto E il tuo Gnacca Il mio Se parla Il drio Alla Riversa Che l'ho fatto Sto anno Ne si mancava Un amico Giusto Un fratello Un cugino Un marì Un amico Io ero più con lui Che con la moglie Se loro Purtroppo Un grande artista Cosa dire Non abbiamo parole Però Volemo ricordarlo Come che l'ho ricordato Quasi ogni sera Bravo E come che piaceria Lui essere ricordato Giusto Lui tristezza Diceva Non esisti tristezza Bravo E quindi tutti insieme Cantiamo Ma tutti insieme Viva l'alcobon Se questo è il moto Trieste Che va di bene Che va di male Sempre Viva il passo Viva l'alcobon Viva l'alcobon Se questo è il moto Trieste Che va di bene Che va di male Sempre Viva l'alcobon Viva l'alcobon Viva l'alcobon